Luke Simon Kotmakaham, chapter 22, verse 35 nismi 38 joraseng hadi nalayana. Apro Jisoo borokno hai hinui saka. O waisa ang norokno rang boya, bogol boya te, yakla boya ke rohor puro norok mungsani pano bial keda matongka. Mungsani pano ya hanoi borok saka. Jisoo hai hinui saka. Tabokle rang tongkeba tuitung bogol tongkebo haino seng gerike bo kamsului halai pano paiteng. Ang norokno okok sawo samo hamya tangnai rokni pere borok roksa hobjaknai hanoi elembago bijakmani okok ani sago nase nangpainai. Tamni hingke ani bagai sijakmani abo nangpaina nai tongka. Sagiro hai hini saka nahadi subrai oro seng kongnoi tongo asok baino ongano hanoi bo saka. Omo subrai Jisoo Kristoni kotmakaham. Amen.